bakara Barabia abangaroche bakara Barabia abangaroche bakara Naki ndaroche bakare gotenga Naki ndaroche bakare gotenga Eh naki ndaroche bakare gotenga Rero nari rero Rero rirero Rituko riri rinene Rituko riri rinene Ah Buya kegima naende omwanchi omorigereria ande onsi ase ore kegima rituko neria Jumanne ekero omwanchi omorigereria togenderere gosanga naye ande onsi ase obwatete ase omorobori okorokwa ng'a oboroso ekero gokwarigania ase oboroso bw'omogusii rero aiga ime y'ekeremo kemaiso kia Getembe ase torachi korigereria mange kegima mwananchi ase ekeremo ki nigo tore amo nomogaka esokoro Ochoi Nyambasora, oyio orache gototebia mange kegima igoro ya okoragora gose koruta chinche. Nekero ngokwarigania omwanche omorigereri, minyoka ngogarie ase omotandao ase Getembe Television gose Getembe TV, ensemo eria ya Facebook otorikere ujumbe, naboigo genda ema ase ema ase otobwati omoroberi erio tosange amo korwa bono mpaka twakorire. Aye omokoro omoke, naboigo mwensi ebigori bionsi, karibu ase omoroberi oboroso bw'omogusii. Omogaka ochoe. Bwairire buya omorigereri bw'ekera maiso ekia Getembe, riarachire ng'iera rero, riarimire ng'iera, Riarimeire. eh riarimire ng'iera maate. Bono rero rituko ria rero iga togochi gokwana igoro ya oboragori, gose okoragora gose okoruterwa chinche. Erieta eria oboragori na eng'encho gete yare gotumeka ase egesaku kia omogusii, korigia eng'ana gete yabeire ekona koba ebe oborwaire, ebe na abanto koiberwa chiombe, ebe na eng'ana gete eria yasinyire, Bono abanto mbare barenge ororo abaakwa maguta, tari onde bwensi, abanto bakong'a-kong'ire iga naende bamanyete amang'ana, naende abanto b'ororeria. Nabo bare gochia baborigwa ng'ana ng'a boria amang'ana naro atosinyire, ng'aki togokora, ng'aki ere iga, ng'aki abanto bane bakona korwara iga, ng'aki eke gekona koba iga eng'encho ekabira eye, ng'aki Igo su- togokora. igo sukuru etogochaka neng'ana ng'a okoragora Okoragora. koruta chinche. Nokorigia eng'ana gete obokong'u gete bwabeire, na komanya ng'a inki eng'encho yaye. Igo eng'encho enene y'okoragora, ekero togokwana ng'a okoragora, eng'encho yaye nokorigia Okotaka komanya okomanya kw'eng'ana. obomaene bw'eng'ana gete yebisete. Eng'ana gete nere yebisete, monto bwensi atari komanya, omonto oyomo tu, bare naende bare koba are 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 are. Oyo okomanya eng'ana eye nere ore korokwa omoragori. Nere ore korokwa omoragori, tari onde bwensi ore koba omoragori. Bono omonto ki oyo ore koba omoragori? Bono omonto oyo ore koba omoragori nomonto bw'obororeria, naende oria engoro amo na abanto b'egesaku kiaye abwo, anga buna akunire nebichi akunire nomoika, nomonto orenge bw'omoika kabisa okorigia eng'ana kabisa, naende nabo bare gokanata ogokanata gwa enchera ya igoro, ogokanata nogosaba. Omonto oyo nomosabi, Eh, omosabi, omosabi y'isokoro. Eh, omosabi bw'echisokoro kabisa kagatebiri na kagatebiri kabisa Eh. ng'a bono abanto mbache bono abageni mbare aa, bagocha gocha gocha komanya ng'ana, nabo are kwerita mono sana, are kwerenda mono sana na ekero kende, nyora omogaka orenge ororo, na amang'ana ande arenge ororo, tari kwebwatekana na amang'ana aywo. Iga arenge omonto okorokwa omonto riyongoro, omonto yaani omosabi pi, erio ekero agokanata, ogokanata omanyete na okweitia. Okwerina kabisa, erio ocheneke, oigweke namang'ana gochia ase enkoro. Bono oyo nere ore koruta ebinto gete, buna ebi obegete omotwe oo ebi, okorwa chinsembe, biamanya korora ng'aki bararerete, oyo nere ore korokwa omoragori. Bono eke tokorigereria igoro y'okoragora gose omoragori. Eh bono. Omoragori oyo iga nkoragora arenge. Nkoragora arenge. Mbanto ki abare koragora? Iga are koragora abanto babwate obokong'u bw'amarwaire, abanto babwate obokong'u bw'emechando gete yabere omochie oyio, ekero kere abanto bande bakona koiborwa bande baiborwa bare eng'encho gete, abanto bande baiborwa babwate emetwe maguruma, abande baiborwa batang'anetie amagoro, abande baiborwa amaino akuturerete igoro, gose nkobayana goaka omochie gete rioka, kai nki eke kiabeire aa? Nabo bare gochia baboria ng'aki togokora, gose omonto ama amache omonto orirwe na amache, gose omonto amache airire amache aria abwate amarimo, roche buna egucha. Na abanto bare korora ng'aki bono abanto baito bono korwa na ama nki eke gose gekabeire gekabekire aa, bono ekero aragoire, nario bagochia korigia omoriori, acha korusia ebite bibekire ase gete, omoriori. Igo tokwana omoragori na omoriori nabanto babere Eh, bare tofauti kabisa na omorogi. Aa bono oborogi bore, oborogi nabo bogosoa iga iga, ribetu, endamwamu, noyo ere igaa, nogokana tankoraa, gosaba kwa enchera ya igoro, nonya na omoyio kare kogenda ase akogenda, nere timanyeti rende onye bare gosaba chipikiri emeika eye emebe, nabo akogenda nere ase akogenda, aye na risoero riaye na ng'ombe chia abande kakogenda, agende gochiosa rende. Bakoera kabisa igo oteba ng'a, naki ekero abanto ekero bare koenda nonya gochia gochia egiosi, Sokoro. bagotebia mokungu, Sokoro. otebe omokungu akonywera amate, tori gochia. Sokoro. Oo. Indi oboragori bwa ng'ai bware? Obware gokorerwa omochie bwa omoragori, tari Omochie ande bw'omoragori. onsi, motu akoenda egetutu tari naende ande onsi igo, motegete norare ase gete iga gose na amachegechege, nabo orabe omotegete iga ore nore na omo nonye na omorororia ase gete iga, baas, banto bekanya ororo bono, nonye na omobira ona, nabo bare goikaransa omotwe oywo omobira ona, bono abwo nabo begenete ng'a nonye na omoika omuya enkoro noyo erabwese bare. Abanto aba iga abakorokwa abaragori gose abarutanche, Eh bono. abanto aba nabamwe ababarogi. Eh, yaya. Ng'aki bono Tibari ng'aki rende bamwabo abarogi. riaruera ring'ana eri gwateba Aba omorogi. bono abarogi toroche omorogi ochandire abanto gete akogenda ona koba Igo tobeke buya iga. Eh. Oyo nomorogi. Iga akoruta chinche omanya. Omanya. Oyo akoruta chinche oteba ng'a yaya, omosira okabekire ase getari gane morie omoragori, arusie mobekere omosira moche mokwe. Ehe. Mwakure. Gose chiombe chiria chiria motarendeti buya, aba ba- ba- barominto ngocha bare, aba koroti bachire bairire chiombe chiaino onye moikorenda buya. Omonto oyo omoragori oyo. Iga aiboreranie nakio ase kera ase enyomba yabo, kera enyomba mwabo ime, eh buna gochia seitari narenge omong'ina tore korwa Genchabe, baas, oyio nere kembe genda Genchabe, genda oka Ochia koragorwa? Eh genda ochie genda ochie komoboria mang'ana, Ehe. nere ogochia gotebia eng'ana, amang'ana aya akona koba seino, ng'aki enyoni eye embuga bobe egochana kobuga eng'encho ekabira eye, ekero kende ekegonkoru kegocha kiana gocha abwo ase etirisa nyomba, kiana kona kobuga eng'we eng'we, kere kere gose na ensetwa, Egocha nero yana kobuga enyoni eyio, torayetiga bosa igo ng'a bono ng'a twagoka ng'a enyoni eyio ekona kobuga bosa. Omogaka Sokoro, ekero togocha gosanga ase oborosana mono ing'ana iga tokorigereria oroboragori gose okoruta chinche. Konyarekana yarenge ng'a omoruti chinche oyo arute chinche na binto biria agokwana mbibe ebi'ekeene. Ee, aba bande bachete bagoansa kwegi ng'a ke, ndoche oria nere bono, ng'a ndoche oria nabo akoruta inche bono nkorutane. Mbarenge abo oborimo. Bagacha abaigarori. Abaigarori mbachete bagacha engaki etegetwe, lakini korwa amatang'ani atang'ani kabisa, barenge bakeiga tu kogenda ara atambe korwa korwa abana goina gochia marani moino, kwagenda kabisa nonya gochia ingeri bonchari maate okorwa are atambe, eriegere goika tari ng'a nse abwo moisiko moino abwo isiko nyuma abwo, hapana, kogenda atambe kabisa, naende takomanyeti, takomanyeti pi buna Torigereria okoroka, ingo- torigereria buna ingo ama- okoroka akorigeretie korwa aria, Eh. nabo aroche ng'a omonto oyo bori, omonto oyo amang'ana nakare are bwoye are iga. Bono omoragori oyo nomobani. Ee, omobani, omoragori tari mobani, Omobani bono oyio nere baria bare korokwa yaani ase baria bare koba na amang'ana bagoteba ng'a eke ngeche kebe omoragori na omwabo. Abe bakorora. Aba na abarori. Abarori bare koba. Siasi bono, eh, abaro abaro okorora. Torarigereria gose okorora Akorigereria ama orora kabisa ng'a boria eng'encho eye, botarendeti buya omosira norarigete keria kegwate ka omonto omonto ochire. Nere oyio okogotebia, genda minyoka bwango bwango na nguru chiangabi, moika goikera moike gokonya omonto oyo, genda, genda morie nonya na engoko endabu iga mokore na gento gete, oo rigia omoragori, arusie ebinto gete ebirimo aria bikabekire roche ritoke ime aria ensemo. Omwanchi omorigereria omoroberi okorokwa oboroso bw'omogusii, naboigo omogaka Ochoi nere togosanga nere ase ekebute eke ki'oboroso. Tokwanera eng'ana embou, eng'ana y'oboragori. Naboigo eyare okorwa nabaragori abaruta chinche Abatebire amang'ana amange kegima ay'amang'ana aiga, mwanche omoria gotobwatia naye, genderera gwesemia gekora onasemia agosemia onde, na gekora ase omoroberi togosemia igoro y'amang'ana y'egekoro, nane mono twakoinyoria aria otaranyora, aria arengo ande ake aye otaikerete gose kwebire, toinyora ringo ase eng'ana ey'oboragori. Gatokwanera abaragori aba, Ee bono. amachiko abo, amachiko narenge oy'oboragori. Amachiko narenge oyoboragori. Amachiko ki arenge? Amachiko arenge ororo ka kogocha akobeka egesero, naende nabo oranyore abegete enkuruki, akobeka enkuruki noche buna embe eye oyo na omwambaro. Ero. Enkuruki inche arenge oo, Eh. omwambaro amo na egesena buna ekio obegete eyanga bamura abanto be kauri eke egeke. Ehe. Omwambaro bono eye. Nabo okonyora abegete eyanga eywo, ase okomoa Kworokia kabisa omonto onde omonyene, oyo nere omonyene. Nere tari onde nanyora. Tari onde nachierera nabwate chinsembe agokorutera abwo, Eh. naende orakire tari gokwa tari kwaerera amang'ana, agokira orakorigereria kabisa ogoteba inse aria oria, oria ore korwa isiko mino mwa aria magega aria nyabungututu, mwakorwa magega. Ng'aki mbuya more nere bori ng'aki eki Omonto oria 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 ore rogoro aria robaga rware ensemo tari buya. Tari ko ng'aki gose totebi ng'o, eng'ombe yao mosore nkoigwa ekona kobuga buna ngecho ende, gose etuani. Etwani yabuga chinsa chinde iga chi etwani igo Naende nabo are gokwana ebinto biria biabete. Eh, akoripima orore ng'a egento ense enyoni nkorachera abwo nonye ense etwa iga, nonye gose nore nore na engoncho, yana kobuga toyeseri nere na eng'ana. Ekemoni nkiaminyoka Eh, iga ekemoni kegacha nkiabwate geakire ase ekemoni ore maturogoro. Eh, Ekemo- ekemoni eke ng'aki gekona kobuga ikona kobuga, ebimoni ng'aki bigocha biana kobuga bwono botuko iga nki eke, wa ogotebia naye bono, oywo na omonto bono omonto omo amang'ana nkoba are abwo. Eh. Otakoreti iga bwango, naye ekero kende omorigereria aye, mbuya nokare buya boria aye noe gwacha iga iga eh, tokari na ng'encho chinde chiago chiria iga togochi gotiga obo obo obochinga boria obwate, nabo are gokani nonye na omonto, are gokani kabisa. Igo naye kware kogenda ase omoragori Onye kore kore omonto eng'encho- omoturumi, Eh, nabo agotebia aye tori monto Kore buya. omoturutumbi, moturutumbu, mwetweka nkobogeka, Kachia ore echenu omanye gocha. Akae. Chibwechene omanye gocha. Aye namachiko y'oboragori. Eh, amachiko narenge oo. Chibwechene. Igo tindi gocha gokora iga tingwetweka Gochia nkobogeka ng'ite gose monto ominto naende emiaka echi oboragori. Omonyakani ocha yaya agokani. Agokani kabisa okorigereria ote apa. Ah! Aye. Ng'aki mbwechogete tore mwetweki nko ng'aki ore iga bono iga. Ng'aki keria kiaba ng'a yaya rende naro tiga ah! Ogakora igo eh. Gachia orechena. Gachia okanate, ogokanata. Genda ase amasabo. Genda ase amasabo. Rinyare boria omino akore asirete gana buya amatambo angane ng'aki gwachire ngwachiete oro ng'a yaya tinchieti. Ehe. Ng'aki otachiete oro rende nabi aye, ebeke buya. Ase ogochoka rende buya nere omoragori, okoragora. Koragora nakwo okoruta chinche. Oruta Okay. chinche kabisa ochirigererie, chiana goonchoka nabwo gose nero esorogi, koruta chinche chinsembe echio. Yaonchokana yaonchokana origererie, ogotebia. Naende abanto mbakabwenire. Chinche echi chiare korutwa, ne chinche chiare korusigwa Eh, ande iga. chiobegete motwe, ase nebinto chinsembe echi obegete abwo, nachi echi chinsembe echi rende echi, ase chiare korutwa nachi chiroo. Bono chinche echi nachiare korigereria oteba ng'a eki kiabeire. Eh, namagena ande arenge eng'encho igo totana korora, amo na chinto chi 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 ne chinche chinde chire nyuma buna chinkunankuna, eh. Chinche gete igo tana korora chire eng'encho gete buna chinche chie riemba. Bono sokoro ekero omorago omoragorwa Oyo oria ochire okoragorwa, koragorwa oyo obwate obokong'u. ekero achire ngocha arenge na kende buna keng'wanso ngocha arenge na kende. Yaya, iga are gocha oborie, otebe bono ogocha koirana goria koirana gocha orete engoko endabu, ochie orete gento kere iga na iga, amang'ana aya amanye goikerana. Iga are gocha rioka, tari Ebinto besa. ebi are koreta ning'o are kwana omoragori? Ase nomo omonto naro ore obwo oyore bi mo naronge oo bono oyore korokwa omo gose nomoisia bwa ebiranya oyo orabe gati abwo, oyo omoko oyo omorenderete ebinto okomoimokeria omoisia rende oria okomoimokeria egekabu, eh. Nere ore kobiegwa. Nere ore kobiegwa oria omotebi beka ebinto ebi gochia abwo. Tokogenda oboragori bosa igo, ogende bosa naki? Ogende amagoko masa? Gose oike omokia gento gete geke iga. Eh, ntwabwate ntwabwate chirobi ntwabwate chiera, tugatwara na ebaringi, tugatwara na besa nane. Chitongoro. Eh to eh bono eh bono. Chindururu chiria. Eh chintururu chiria, echio nachio bono chiarenge chire, chiria bono chiarenge bono chiokogenda rende na nabo okomotigera. Eh, oyio nere omoragori. Bono ekero togokwana abaragori. Eh bono. Omoragori oyo iga ase egesaku namanyire nabanto. Amanyire, gekoba genda nyare bagenda gete buna bono gose nonya gose nonye amang'ondi gochia aria kwerende gochia mosensema moino, machoge. Ogotomwa are tari ang'e nsa ase okogenda kabisa naye oko yaani ogosu ogochandeka kabisa gochia oo. Omonto abogete riiri mapema. Abogete echiga ekenyiginyigi, mpaka gogocha goika oo nabo kwarosire kwaoyeire. Bono goika ogoyete naria agotebia aria natambe kwarwa. Karaitabi oye, gwaitabi okwamanya komotebia ing'ana riria. Eh bono, eh. Igo ase enchera ende nomogwenia orenge. Eeh okomomanyia amang'ana nkobwenia arenge. Naende bono iga buna togenderete gokwana abaragori mbaro. Bono oboragori obo iga rero ngokorekana bore Eeh, oboragori nabwo tobwate kabisa kero nonya naye ondigeretie aye, omopastor oria ondigeretie omorandi oria aye, mwensi inwe inwe gochia bore oboragori. Noche ekero amang'ana agokong'era ogochia koboria pastor, omotwe onye kogokwatia igo bono gogoita gochia korikera igo oria ago, igo okonya ase omonyagitari. Kong'uria omonyagitari ng'aki bono nyigwete ng'a yaya bono, chiete kogenda iga ngatuomera gose nabunegete iga iga, gose omonto gete basi ogotebia eng'ana, obwo na oboragori. Abapastor, gochi komoboria eng'ana, tari gokora amasabo, ogoteba gachia okore iga gachia okore iga okore iga na iga, basi obwo na oboragori. Tari ng'a tibori oboragori gose nabwo ba- Igo ba- amang'ana tari aya onde bwensi, togokwana noboragori. tari onde bwensi ore koba omoragori, Mm. buna nonye na engaki ya bono, kogochi go- kobori gokora consultation ase omonyagitari, econsultant, tari onde bwensi, okonyora nchera ago ase koboria ng'aki motwe nkonyeti ore, nonyore omonto nchera omoborie ng'a omotwe nkonyeti ore, eh. Ah, tokonyora onde. Eh, gose Tokonyora gokogenda ase onde. omonyagitari. Eh, naende abanyagitari mbare baria bare special, yaani atenenerete ensemo gete. Nabo bono barenge abaragori. Abanto bare kabisa b'eng'encho gete enkong'u. Bono rero iga abanto ngoetera bare makong'u Ee bono, na emechando. emechando. Ntobo ntora buna omogusii ntoribwate okwegena ekero okoenda ase omoragori, na ekeene ebinto ebi ngochi bire gokoreka. Mbari gochia ase abapastor, mbari gochia babori pastor, ng'ana nere ande oche yansinyire. Iga abakunikane ba rero nabo bakore ase. Abakunikane bono nabo baria ba baonchoreria barenge abaragori bono baonchoreiri bare buya. Ogokanata na amasabo aria tware gotwara riria, eh, noigwete aye? Koborinde omokun- Ogokanata, koborinde omokunde- mobori. omokundekane meri ng'a inee. Obwo na oboragori na abanto gochia bare amoborie ng'a eh, Eh. na esaburi eye oroche abakatoliki eye, Eh. oro ogwekong'era, Eh. okobeka okobeka erisi, Eh. omonto bweri egento nkere bweriserete obegete iga iga korende siberani riegete, Mm. ere esaburi. Mm. Eh, ebuku teiyo gotara na ebuku, omanyete ogende ogende ase amashetani aya na ebuku, Mm. tokorogwa, Mm. na ogende na esaburi. Mm. Eh, nabo ogoteba ng'a yaya yaya bono abwo onye amashetani agochanda enyomba abwo, gachia obe na ebuku, eta na ebuku. Kobwate ebuku eria ebibilia, gese bwekong'erete, kobwate esaburi onye kore omokatoliki, kobwekong'erete na monyorana na amakweri naende baria mbagokorera kende gionsi. Eh, bagenda onye nonye na amache egesio, noroche, nore na ebi chingencho nchire ao ao, chiokomanya amang'ana koboria amang'ana, omonto gete ore special, tari onde bwensi okoboriwa. Amang'ana aya tokogenda kwachia koboria nonye na omogambi. Omonto ekenyoro gete abanto bamosuku bang'ana amochandere amange, kiabagenda moborie omogambi. Ntwa sokoro ntwabwate ebigori bi'omonto okoba omoragori, gose Ee, onde bwensi. Yaya, ebigori mbiarenge oo, ebigori mbiarenge ororo bi'omonto okoba ome- omoragori. Ee, omonto kabere emiaka iga boronge yaangekanire, omonto abere emiaka yabere emiaka emerongo na amakumi makomi, ee, emiaka nkoba arenge emiaka emiaka, nimanyete ntobwate ebigori, gose iga ntobwate ebigori. Noro abanto bande bono goteba ng'a, ng'a ntobwati age sets, nchiroo, age sets nari chiroo, noche nyokegori, noroche mosaiga, noroche omogisangi, omogisangi oo, eh, omokiare, kwaigure? Mokiare bera asumi bagominto na omotwe, omokiare oo, na omokegori oo, nyokegori omoisia ayare akanywa omokia ekegori, abanto ba ekegori emiaka pi between emiaka gete na emiaka gete. Igo ntobwate nore na age sets, abanto ntwabwate tokona koborani ng'a ntwabwate na emiaka buna abanto bare kobara eh, eh. ntwabwate omwaka rigana, twabwate rigana, rigana erimo, emia. Timaeti ng'a aye omwanchi omoriri nkwaragoretwe, ngwakoretwe oboragori, nkwarutete chinche, nkwaruteretwe chinche, ande ake nki kwarutirwe chinche? Nakanya kweboria eyemo ase emo. Omanyete, ebinto ebi tokwana mbiri omogusia are gokora kare, naende ebinto ebiga mbiakorekanete, ebi biro mpaka rero. Lakini kwaruteretwe chinche, nki eke giakoirete oo? Ebinto kwarutetwe mbiabete, Eka tokonya gosanga naye nabo torikere ujumbe ya gocha iga iga eyemo ase emo ekero ngonya gokwana noyominto garia o Kevin eyemo ase emo ng'a goika tomanye ng'a abanto barutire chinche Mpaka nonya bono nkoruterwa bare. mbarutire chinche Ee, mba kera omonto narutere chinche. Goka ekora bakabora. chinche echi nabiranyareka omonto naro otamaeti ekeene emaana ye chinche echi Okoruta nki chinche arenge. na okoboria eng'ana gete, koboria baria baakire amaguta baria ba baria bare esoro riria riorua obomanyi. Buna otari onde bwensi okoba omopastor, na onde bwensi okoba omosaserdoti. Goika akwe amaguta. Goika oakire amaguta ochore Okobekerwa okoboko. Nonya na omogambi, abagambi omanyete bagochorwa kabisa omonto oria, oria na oria bori oria nagitete omochie oye oria nabo araborigwe ng'ana. Ee, nere oyio bono ogochia koboria eng'ana. Omonto oria ogochia koborigwa eng'ana, naende omonto bwa eng'encho gete enene sana, nere oyio bono barabwo nabo barenge igo. Tari ng'a na abanto barenge b'amachaya, ng'a gakoenda boragori nkoiyo, nabwo koroo, gwakabere korwa kare, na bono koroo, na nki korache koba oo. Ekero na okoboria eng'ana, nakomore mobikano buna abanyagitari, chidoctors, specialists, neurosurgeons, eh, tari abaragori. Abanto aba ekero bare koragora, okoragorire kwarwete ase bogetutu okaenda gose nyabonchari koragorwa. Eh bono. Gokoirana nabo yarenge negento ekiarenge kia bobisi, gose nabo gotebia abanto bamino ng'a ki, ee rero nagenda koragorwa ase gete. Yaya yarenge obobisi. Obobisi bwa bwarenge. Ee obobisi. Ochia kona gotebia kera omonto okonyora gwatebia nonya omorogi oria okorogete, ase okonyora gwatebia Igo kware gotebia onde bwensi igoro Yaya, oboragori. okogenda bobisi iga bono omonto aroche okomanya ng'aki ng'aki kwanyora obokong'u. Tokogenda oboragori. Mwanyerere. Genda ango kai, oboragori, inche nana konyora obokong'u omanye, bono okogenda mpaka monto gete ogende mpaka aria nyagenke, onyore omonto nakare ororo okare korokwa gose na ogetonto, ogete ogende ong'ore iga akorokwa kare ase egete akorokwa nyagenke, baas, kwagenda naende mpaka nyagenke abwo, na kero kende nabo bare gokora bare gotumia egento okoroka nore yodeling, yaani okobuga naye ngotera oratereranie, obeke folklore, kwamanya korora omanyene omonto oyo. Gwaisaneka akabori nonya amang'ana agocha gogotebia eh, amang'ana agocha gogotebia. Bono ebinto ebi agogotebia ng'a agokobugera iga agokorogonyera, Eh. aye bono gwaisaneka. Ye, iga kerori kia ogetonto, kerori nyagenge kia umberi, Eh. kerori nyagenge kia umberia, kiarosa sari sarange nyomba mwabo soon. Kerori kio kerori ekerori nyageke ekerori kia ogetonto, ekerori nyageke bono gwakumia ng'a kai, abanto ba nyagenke rende ndoche amang'ana akare aya nyagenke bono, nyagenke abwo ng'ai, nkwana gochio, mpaka bono ekero ogocha gochio, kogoika oo kwansa okoirana oisanegete naende Omoragori ngokoa arenge ngoko ngogotoma arenge gochia ase omoragori onde. Yaya, tari gotoma gochia ase omoragori onde, yaya, yaya. Igo nabo boka kera omonto are gokora Are egasi konya ng'a yaye. tari korinyora chibweru buya agoteba chiore echene omanye gocha, achibwechene nkong'aina ore aye, achibwechene amang'ana aywo ogontebia tari bo. Kai. Tari bo ogontebia iga aye nkong'aina ore. Igo nare koimoka korwa iga ng'ende Gose. oria gose bobasi, Eh. nyore omoragori, motebie inchandegete, nago tinchandegete, nabo are gonkania. Agogokania, agogokania kabisa, akorora ng'a nkomong'aina ore, agogokania kabisa genda ore, genda okanate, karua. Akai. Genda kabisa karua igaa. Eh. Eh, gose onye na omorogi ogenda oo, chiotiga abana baria ba abande kwari kwa kwarire abana ba abande gwakorire gachiotiga. Eh. Erio ao ndiche rike nabo are gogokania. Eh. Lakini ekero omonto agenda genuinely buya iga, naende nkoragorwa barenge baba, Eh. omonyamosira nabo are komoita nabo are ke omonto okengete omosira ase obegete omosira, Eh. na omoturumi, omoturumi nabo akorigereria enyomba iga, yabusia busia yamanya goateka. Abande barigereria eng'ombe yabwa ebwate enyari, enyari eywo yaera pi, mpaka goika bono, omonto nabo akorigereria eng'ombe, omonto oeta nonye mogondo, otegete ororo obande kwabwate ororo onye mbuya orenge encho gete, kwanyora bono buya amo iga, monto oetete ane ekenengete. Basi, omoragori bono nabo akogotebia ng'a onye na enkoba, nagogotebia ng'a omanye enkoba eye nere iga. Onye omonto gete okorete gento gete, okorete etanguche, okorete eng'oso, nabo akogotebia egento gete eke, oyo sokoro yago oyo nkwaigwete mang'ana aya ande arenge eng'encho gete iga, ogotebia sokoro narenge ong'anyuete nakorete iga na iga abete omorominto ng'aki akorete, mwachia gokorerana eye, gachia mokorerane. Gachia morangerie abanto bamino mwensi, moigwane, iga are koreta abanto amo, are koreta omorembe. Naende obwe Bono okonya obokong'u. ekero ekero okorigereria abaragori b'engaki eri, Mm. na rero ababeke rero gwateba bono baikire ase amang'ana y'ogokanata. Ogokanata eh bono. Bono abaragori ebari mbabwa mbamanyire naende baeire amasikani gete na Naende obogusi. mbarenge bange. Mbarenge bange. Bono aba rero abande babeire abange korwa chikanisa abwo ng'a inchuo ntoche kogosabera, abande na kero kende tekoba, aba nabo twateba abegarori. Na riria erio obwango buna bono bwane bakabekire eke korire kabisa ng'a onchiesere, abande bagwekora ng'a nomorogi are, gose nabwate omosira, ko omosira takoreti ki? Tabwati. Tabwati. Tabwati mosira akona kogosereria abanto bana komwoboa, riagera abarie enibo, abaganga, abanto abaganga abetweka nkoboeka mbarenge oo, bakong'ainereria kabisa, bono abwate kumbe takoreti ki? Tabwati. Omonto agotebia bosa onchiesere nkogoita nagokoria, Abwo na- abwo na abanyamuma. Eh, abanyamuma abwo nabwo ekero muma muma abwo na abanyamuma abwo. Iye abari muma. Eh. Bono naye onye kwamanyete abaragori b'ekeene mbarengo. Mbarengo. Lakini abanyamuma bagacha. Eh. Bako abariangi. Eh, bono aba iga bono abanto betweka nkoboeka. Eh. Eh, bagacha bono bakebekerera ng'a nabarabwo mbakorete ki? Eh. Ng'a mbamanyeti, kumbe takorete ki? Tamanyeti. Eh. Abande akogenda na ase omonyamosira ng'a bono ntaete ochia gonkengera monto gete oria, bono omonto naende kumbe tomochandeti, omosira oria ogokora ki? Okoiranera, ase ogokoiranera, ogochi ko koreta omonyamosira, ng'a bono gwachete oboragori ogoteba ng'a omonto gete nere ogochandete, bono gachia orete omosira bono, oyo ngomobekere, ogokora ki omosira oywo? Okoiranera. Omonto oyo bwa oborago okoragorwa, Eh. are kogenda aragorwe atebigwe ng'a Gose omonto Gose omwabo nyoko bwe gose ng'ina. ng'ina, Eh, bono. onyomba nere okomochanda. Eh, Ki ngotebigwa are are. gokora? Bono abwo gento nkeria are gokora egento are gotebigwa, iga are gotebigwa kware koramosukera ake, orasuka gose oire ng'ora, moratiga risango, motige eng'encho ya risango eri iga, Orebacha. orebacha. Oragende ibacha ake. Orebacha ake, oragenda ge oragenda nonye gochia ande iga ake iga, egesomo, ogende gesomo iga, bwebachake. Baas, rende gose kwebacha gochia abwo, gose kwagenda esagana, gose kwagenda ebungo ase gete. Na inki are koira abanto Ebungo. bande ekero baragoirwe bagenda esagana, Ba- eh, bagenda are are. barwa onye omonto orenge bomache okogenda bobasi, ogenda Ogenda gochia gochi- gochi- bogetuturo gochi gotora ororo otige abanto Aye. bamwabo abana abwo bamochanda. kumbe oragoirwe ng'a monto omino Eh, tari mbakorire- nyariso ibe. Eh, oyo oyo are mbi- tari muya oyo. Eh. Oyo omonto bwenderi, abanto benderi omanyete mbarenge. Eh. Abanto benderi, mbari babwate yaani rende bakorokwa abarogi, enderi, enderi ya baba. Bono omoragori onye ogotebiwa igoro enderi ya baba, nabo aragokanie nonya naye gwachia otebe ah tata, enderi eria ya nyoka akoete nkokoirere bobe, nero kwareta aa tagochi takoira ng'ora, nagogokania. Lakini onye kwagenda boronge kabisa, nabo agokorigereria okomotebia emechando yago, nere akweresere more moreng'ananie amang'ana, naende agotebia buna ogochi gokora. Orete abanto amo, risango, gose na enko eng'ondi mokorigia iga, monyenye gose na embori ebwate orobere. Mokorerane mosange amo mwensi, abanto batwe amate iga abwo, nonya na oria omobe akore ki? Ache ororo nere. Nere motware risango. Eh. Alright, asante sana mbuya kegima bundi mandere koruga riringa goteba ng'a okoragorwa nkwarengo naende nekeene koruta chinche ebinto ebintu biagakorirwe kare omogaka ochoi mbuya mono Eke ndoche iga iga nyabuto onderi agoteba ng'a ochoi gaki otoinyorie ebinto bia kare ebinto ebi biakoretwe na isokoro konyora twebire barenge koragora kabisa baegwe chingoko chimbariri ne chindabu Igo. na bakorika iga iga. Chingoko echi iga nko nai chiare ko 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 echi ne chiabariori gose ne chiabaragori? Echi bono nabo chikoenora ase okoirwa engoko oyuyu. Ngoko noche engoko ya amarionya eria ebwate amarionya are gose ng'aki, chiri bono nabo chiare kogenda ase abaragori. Echi okoira ororo chiabi nyenywa iga basi amanyinga gaiteke, amanyinga oroche gaitekire abwate ne chisokoro, gwachenekire, gwachenekire bono aye, kicha amanyinga gaiteka, eh bono. Igo naende ebinto ebi biarenge n- ko- bwabwateke na ogokorerana. Eh oko nakwo ogokorerana, ogwekong'era goika bwekong'ere, goika bwekong'era eng'encho gete. Naki aro nagoteba buna nonya ase engaki ya bono, gochi koboria omopastor amang'ana, goika agotebie torachaka na amasabo, goika morachaka na amasabo. Nonya mwagenda ase omoragori, Riria gochia komotebia eng'ana, nabo agokanata, agokira agokorigereria, okwo nogokanata okumete nogosaba. Omonto gakirete iga, omonto ore omonto okirete Are ki, kwaba na isokoro. eh, ore omonto okire kabisa, igo ngokanata are, basi, onyora richibu, aywo na amasabo. Gose nabo nkorwa gose kwande omopastor gose omosasiroti, gose nonye na abarandia abande bachire ao ao, lakini baria boria baronge, tari bande bonsi. Nekeene ng'a amanyinga aya are kong'wanswa ekero omoragori akoragoire, amanyinga aya aiteka, ngokwa ngoikera arenge chisokoro koreta arenge emaana yaye nere riarenge. Emaana yaye neri yokwebwatania nabare moyo omanyete ntobwate abanto bare moyo bakwete. Ntobwate abanto bare moyo the living dead and the dead who are living. Eh, buna ekogera ase ekegusii buya buya monto tare gokwa eh, eh, eh. Ebaraire. Monto akwasire motienyi okwoboka, na omogusii are goteba igo. Rioba nderere, rioba nderere ntugute omwana ndigerie omongo. Igo omonto okwegena arenge ng'a abanto abaraire iga ase okoro yane, nyagete okwete kare, oyo boka nabekire amanyinga anakoreranire, igo nabwatanire nere ekeng'wanso. Ee, nonya ekero bagasibire nonya emburi nonya ribwogo riria nonya na amabere, goika are gosibwa ora oratwere anse, ekero chisokoro chire ase riroba. Abaya na abanse. Sokoro ndarere buya. Esokoro torarere buya, ase abwo. Ase abanto abanto na amaroba. Sokoro nkoigwa chiarenge? Ee, mba mbakweti. Ase omoika obo nore. Mbari korokwa amarieta, mbasimoririe abana, basimoririe omwana atogete aiga. Eh. Eh, igo chisokoro tari monto tare gokwa, Eh. monto gare gosira. Eh. Eh, oyio nyagosira osirire. Eh. Eh, iga asira iga, gose orara, oyio iga araire. Mm. Eh, nonya na ebikunwa ebi ototebia, Ebakorara. omonto gakorara. Eh. Eh, bono naye naro nabo arenge igo, narare bono. Bono torigererie ingo em- eng'ana eria yokoragora gwa kare, Eh. Na rero ase omogusii, intwe nomogusii ekero tokoinyora chingero chio tokoigeka bono oboroso bwaito. Eh bono. Eng'encho yaye nero rero ntobwate Eh, egento okoragorwa. Ntobwate okoragorwa ora kare eng'aki eria ya kare twabwate okong'uria obomera, korigia eng'ana yabeire. Omonto okora eng'ana gete ekenyoro, abanto naende bamenyete amo amo ang'e ang'e. Tari banto bare korwa are, amang'ana akoba amakong'u abwo ase emechie goeta goeta abwo, nare inse abwo ekenyoro na abanto ba ekenyoro ekio. Tari monto akorwa are arache gokora eng'ana iga abwo, mbari momenyete nabwo. Bono ntwabwate abanto bokong'uria omera, abanto b'esuturu. Esuturu bono aba nabarabwo, nokorigia eng'ana emo naye bire buri kere toche ase okoragora. Nindoche esuturu ero ninyeroche nonya ninche ng'a abanto ngocha barenge baba amo iga, komokorie eta omo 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 omoningo oyio oyomo naro, Naro oro okorete bono, etanguche. okorete egento gete eng'oso, Eh. bono kiababeka amache abwo kende binywa bansa goterire wuu wuu wuu, ba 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 bakore bauta esuturu, motoria, basi ata nyarebe. Oyokorete egento eke oyoriete eng'ombe ya nyarebe, gose oibete engoko ya nyarebe nyarebe. Oyio osambete ochiete Osie- agasamba chinyomba. Oyo nyarebe, kwenda obomera bwang'urigwe, obomera bokong'urigwa bwateba. Bono okoragora oko nakorwo buna gokogenda na okong'uria obomera, nabo yare koba igo ng'a omonto oria agochia oborigwe eng'ana, ritang'ani aye okomoa, gose ekero kende nabo oragende akorigie korwa aria buna ogocha agoika aye tata, ase kwaruta rigana iga torigana iga abande mbarare gokororera are okomanya. Ore obokong'u obwate. Abande goika okwamweresa, ogotebia. Lakini abande bacha rero bakong'ainereria ng'a bono gose eke nkere iga na iga, eki nkeri gochia kiabo. Nabanga buna chitibi. Omoragori oyo ere nabwate ase are kogenda ochia kogamba na ba omoika oye ekero Ee, omotere. tari kogenda egetunu igoro buna aria ngoramwaga, bakwana na engoro. Kogenda oare bweka, bweka, ochi gokora ogokanata. Oteba Gose ase- ngoro ase- eh, kero bagocha gose abwo gocha ase enyomba yaye. koragorwa mbatebie ekeene. Mbatebie ekeene. Kai. Nere nabo are goka okwo na ogokanata. Eh. Eh, ogokanata kabisa. Eh. Saba goetera chisokoro chiaye chionsi mondarere buya mokore buya, ng'orokie eng'ana eye ng'aki yaba iga ng'aki bono egento eke kere iga. Okanata bweite nabo araikaranse ase egete akirete iga, nonye chidakika emerongo etato, ng'aki bono oroche akirete iga, ritari eng'ana akorigia. Ase Gekora ime yaye. iga abaragori aba nkoenda barenge ebituni biabo chimanga, baenda nsaria, Eh, bagenda bakoenda aria nsaria igoro aria bono, mwaga, eh bono. bagenda gwekanata nabarabwo. Eh, bagenda gokanata, bagenda esameta igoro aria ase egetunu gete kere na eng'encho gete, ebitundu gete mbire nonye bono bia gusii, Igo mbire totebe eng'ana igo ntobwate totebe ng'a ne nenaro nokwegena ng'a aria ase achire Shrines, gokanata. we have shrines. Yes. Ntobwate holy places ase abanto bare kogenda, bakora eng'ana yabo eria. Banto bande batakoreti bataiyo. Bataiyo. Onye nochi go onye nochi gokenga embura, amagena tatwa, tari ande onsi are gokengerwa, amagena Baas, torochire na ogokana tango bakwarenge oo, naba bono aba ng'a nabwo aba, abwo nogokonyete ase abanyibi, abanyibi ba embura, abwo nabarabwo babwate eraini yabo. Buna bagokare gokora ogosaba kwabo, nonye ndero iga ngotebi, abapastor gete mbare yaani baseseniri, baseseniri pi okonyora agokora egento gete mpaka kiaba, mpaka abanto bakumia ng'a Naende nkoenda bare ase amasabo ase ebitunu igoro. Abas- aba- Igo bono nabo abapastor. togoteba ng'a o- obwo noboragori bagochia gokora. Eh, eh, noboragori ase noboragori omopastor gakirete kabisa ako- agosaba ja- omonto pa tagosaba nonye chidakika ikomi. Koratiga Omosa- sokoro abakundekane bakoenda egetunu igoro Meditation, gosaba okomeditate aba noboragori bagochia. karatiga, ewiki ya amasabo the week of prayer, Eh. neba na ekanisa ya SDA, Eh. neba na eng'aki ya okweri kweng'ata eng'aki ya abakanisa Catholic, Mm. kwerina kabisa nabo Bono koragera iga ekanisa eywo gwakwana nebwate gose ten, te- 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 eh, 10 days of prayer. Ten days of prayer obwerinete kabisa oike ang'e na omoika o Nyasaye okay. Bono Igo ko- naende nabo okoba ase oku naende nabo aye bono nabo ogocha nabo okorora ng'a Igo ore ase oku. totebe ng'a oko nakwo okoragora Oko nokoragora. okoragora tore to- tonyore omoika otorokererie. Oo tworokererie ekore ng'a nigo nakoba iga, nonya na abana batuchandire abande bakona konywa chinyasore, abande banyure Eh. amarwa, abande bakana goitana gochia abande mbamaeti gento bagokora, mbamaeti mbamaeti pi pi mipaka, Abana mbamanyeti mpaka abana ba rero, abande nonya na ekegusii mbamanyeti pi bono abanto bakumete ng'a inee, egesaku eke, ngesaku ki eke, mbanto ki aba bono abanto aba nki bagochi koba? Ekegori buna ekegori tobwate baria baria bare ekegori kere aria, nkero, ekegori nkeiyo, abanto bakumeti aya abanto bakonya ah, ki eke, ki eke twana korora eke. Bono eke tokorigereria aya, inyoria omogusii igoro omoba emebanyeno yare kogenda oboragori. Mwambwatiri mang'ana baragori batarute inche. Eh? Mwambwatiri mang'ana Sokoro. baragori batakore ki? Toratiga. Eh. Mwambwatiri mang'ana Baragori baragori bata- batarute inche. Eh, okobekerwa akang'ana gete iga nagachi korigigwa, Nkaiyo. abaragori nabo batagakorigia, Nkaiyo. mbakonyora. Naki omoragori are korigia kabisa naki bono egento kiamo ogotiga tiga amo tiga bagotebi naye ba gwacha aye, mwambwatiri mang'ana, baragori batakore ki? Batarute inche. Batarute inche. Eki na ekemo kiabo. Na ekende kiabo naberekeirwe, naberekeirwe mana nchoke, komankinda tinkoyaria tata. Naberekeirwe mana nchoke, komankinda tinkoyaria tata. Tinkoyaria. Bono omonto agokorangereria eng'ana gete, akang'ana gete agasinini, ng'a inchuo iga iga inchuo morore iga iga bono amang'ana naro abeire aa, naende kare omanyete gokora communication ya kobugia esirimbi. Pi Obuya kwanyora pi gotu kende pi, nkeiyo. abanto baminyoneka oyo bamanya koboria ng'a boria omogaka oyio, boria ango omogaka oyio obuturenge inee, amang'ana ng'aki bono, nki ng'aki ng'a ng'a bono bono engoko yacha, engoko yabeka rigena emesa igoro aa, bono ekero gwatorangereria, ata engoko yabeka rigena emesa igoro, igo ki kiaba bono rigena erio riaturungana, riateka. Igo bono eh, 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 ekinki. nabwa eh, mwamberekeire mana nchoke, kona mambia Komankinda tinkoyaria. tinkoyaria. Bono ngaki ngaki ki egento kere so true naki ogotorangereria gocha iga iga, eh. Ng'a omwana narota botuko otaboka. Mm. Eki naki mwandangereria. Eki naki mwandangereria, eh, ke egento Lakini emechando ya omonto are gochiera ase oboragori, Mm. goika yare koba eng'ana enkong'u. Eng'ana enkong'u, otaire mambwa chiambokeire mamori, otaire. Makutundu atakoigwa gento eke. Naigwete, ota- ko- o- tong'achi ogotara. Otaire Mambwa mambwa chiaimbo- chia- chiambokeire chiambokeire mamori. mamori. Chiambo- otaire mambwa chiambokeire mamori. Bono araria okouria nonye na oboragori bwachia, aye noo gwacha iga iga chimbu chiao, chimbu echi chiao. Eh. Ekora kare, Eh. kera omochie, Eh. goika emori yare gotoka. Goika emori yare gotoka. Onye chimori teri seino, onye mori teiyo ekenyoro ekieno gose na abanto bamino nse abwo ka, nabo bono aye namamocho. Ng'a bono ng'a ng'ombe tekoreti. Sokoro, Mm. oboragori Eh. ebware gokurwa na abaragori. Bware Baria gokora bare koragorwa, ebare kogenda bamanye amang'ana amakong'u. Bachimanye amang'ana amakong'u Naende abasiri. oboragori mbwabwate amachiko. Mbwabwate amachiko aye. Machiko aye nigo arenge gokonda ase oboragori goika naye obe gwekanatire. Bwechene ocheneke. Bwechene. Eh, tari oru ne rioma na nkaa. Rero igo omwanchi omorigereria bw'ekeramo kieke twanyora ng'a oboragori mbogendererete. Mbogendererete. Nonya nabaiga abakundekane b'egekeito. Eh, Eh. eh bono. Mbabwate nobwo oboragori bwa rero. Eh, bakundekana abe chisabaye. Eh. Ase nesabaye. Esabaye. Eh, chisabaye echi. Eh, chisabaye. Nachi Chisabaye echi. egekeito giaito. Eh, egeke kere. Eh, igo mbabwate oboragori bwabo nabwo boiga bore rero iga. Eh. Onche omoreri goikera iga gotugente tokore omoroberi bwa oboroso, korende onyore ng'a eiki ende ekero tokomerana ase ekeremo kieke, ntokomanyia amange ase okorotota oboroso. Twabwatana nomogaka Ochoi Kebati, oyio obwate obomanyi bwa ime kegima ase amang'ana aya iga ya ekegusii na egekoro giaito. Sokoro, eng'ana eyo y'omoerio chia Sokoro. Aa, eng'ana y'omoerio aya mbuya abanto tiga omwaka otochakere buya iga, tokoiraneria enkoro ng'a mbuya, ase oria bono tore moyo engaki eye na abande bonsi babwate obokong'u ao ao na amang'ana aria omwaka oria tiga aere, bono tochake amang'ana amayia. Naende twanche ekegusii giaito, na gokenyora kono kegotoraa na gokora amaya aria atakeire ase ebinyoro biaito, naende onsi nonya na ense yaito. Mwanche moriri nocho inyambasoro agokwana amang'ana amaya kegima, korende onyore mwanche moriri koruga aria ase ensemo eyende, nigo akorokwa ng'a Kevin Bwongeri, noo bare namatundura. Koene ki ng'a bionsi ebi gokwabinyorire nawe omorigereria buya mono ase inche ogocherekera mokima ise eke iga ase omorobori oboroso inche nkorokwa omwana bw'eriroba mosinto nyamao nonde iga koene ki ng'a kwanyamanyire onsi gatonya kobwatana ase egekoro tosuka tochiare. Barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, naki ngaroche bakare gotenga, naki ngaroche bakare gotenga, eh, naki ngaroche bakare gotenga. Ero nari rero, ero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah.